þrjú bankarán, engu stóli. Hvað erum við ekki að spotta hérna? Ég saknaði þín í dag. Það er ekki gott. Það verða að hafa okkur á fíblum hérna. Þú veist ég búin að fá mér í glasi í dag. Langur dagur á skrifstofunni. Já, var ekki ekkert ekki lítil saklaus borgleikur. Annan. Rick, er hann komin heim? Hello, Reykjavík. Við erum með fulla möll, við verðum að byrja að rýma! Halli minn, ef þessi springir ekki að fara að drepa þig, þá ger ég það sjálf. Nema þú grjót, stein, nögl, allt í kjöfti. Hú, síðar og hvarni. This is fun. Þú brestu með puttan. Móta eiga þennan. Do you have a question about tomorrow's plan? Is there something that is not clear about it? Eila bara allt.